The power of the fire truck, sko. Ertu búin að gera nýtt? Já. Það ég heyri í þér hlæja, sko. Komur þér? Nei, ok, það varst ekki þú. Það ekki komið þá. Nei, þetta að, þetta ég samt að búst þessu. Sko, ég var tekið með þér. Mér er bara að checka þú veist að ég get kveikt í dæminu og svo slökkt eldinn. Ertu að fokk í mér? Þetta gaur Ég myndi ekki drepa neinn af því ef við myndi stela þessum bíl á mér. Jesus. Oh no. Og veist það við ég komin í facility. Nei. Ég voru með, ég ætla að voru með. Ok, koti, í bílinn. Nei, ég ætla að voru í mín bíl. Ha? Ég veist Steppi, ég vil ekki gera það nefnir þetta fucking streams. Ó, ég það komið, það komið. Benni eitthvað. Ebbi. Já. Deyju við nú. Já. Hefur þú séð hvað þetta gerir það? Þetta kostar 500.000. Já, hann er að fara að taka. Nei, gaur, við þurfum að fara úr dæminu. Það er. Svo spenntur ég það, sko. Nei, gaur, við þurfum samt að gera hann að fara úr associate dæminu. Já, ok. Farið úr því, Kristó. Já. I don't even think I'm in it. How do I leave? Ég var að dispanta það. Ég kemst ekki úr, ég get ekki farið neitt. Ó. Yes, ég komst út. Og eru þið kyrrir þarna? Já, já. Eru þið úti? Já. Ói. Við erum svona, það eru svona tvær þyrtur í kringum okkur sko líka, sko. Það eru ógæslegt, það fá ekki, það mun drepa leikinn eða eitthvað. Það eru ógæslegt. Áfram, gerðu þetta, gerðu þetta. Er það að gera þetta? Hvað kostar þetta? Það er. Já, betur ég er að finna ykkur. Ó, ok. Ertu búin að kaupa þetta? Jep. Hvað kostaði þetta? 5 metri gá. Við erum á flugvellinum, sko. Ég þarf að færa þetta á flugvellin. Ói, maður, svo. Ó nei, ó nei! Is it on its way? Það sagði ekki. Þrýr. Ok, ó fuck! Hvernig var þetta? Guður að fuckast! Það var kókið þegar að nota þetta. Guður að stóð bara líka obliterated. Guður, obliterated. It was like 3, 2, 1 and poof! Straight away. Fuck, we spawn far away. Yo, sæll. Hvað spawnuðu því? Einhvers þar. Fucking. Þú erum spítalóna. Spawnuðu á spítalóna? Já. Guð, sástu það, Dær? Þið eruð allir inn í sama bíl? Nei. Njá. Allar geta aftur að. Var allir inn í sama bíl? Og ykkur, ég er með. Getur við strætóin hérna? Nei, ykkur, ég er með bíl hérna. Ykkur getur verið aftur í. Strætóin. Ok, hvað er stúpanni?
Ég að koma. Kristo, hvað þú? Ég sé ekki alltaf mappinu, sko. Býða, þetta er frækinn. Ok, ég, mig langar að vera aftur í. Nei, anskotinn. Hva? Henti mér út. What the fuck, I'm in the bus, dude. I'm in the bus, just chillin'. Oh, I got kicked out. Gauir. Við áfram. Já, ég kemst ekki áfram. Það er gauir, nennir einhver annar að keyra, please? No. Ok. Geir þú, Benni. Fokka, ég spenntir í þetta. Ég ætla bara first person, sko. Getum við verið að hreyfast, eða? Nei, ég þarf að bíða klukku tíma eftir næsta. Það make a lot of sense, sko. Það var alltaf OP að geta gert það allt aftur, sko. Úps. Holy shit. Já. Það er sko til 1.500 og hitt sem kostar 750. Gau, hvað? Gau, ég borgaði 240 kall fyrir það, nei 235 krónir fyrir þetta bus ride. Þú veist, þetta var að vera gott, sko. Hvað er þessu sagði því? Hvað er það að gera? Ha? Umurlega þess að sagði hann. Hvar annars það er hann til að sitja? Hvað meinar við? Næst er þeim. Þú veist það, núna hefur hann þannig að vera umlindin. Ég hef verið áður, sko. Aha. Já. Ég er að leika alvegri strætóbílstjóra á Íslandi. Já, ég veit. Og ef við strákar, ég er koma til líka. Já, hvað er strætóinn? Það er síðan að The wheels on the bus goes round, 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 round and round, round and round, the wheels on the bus goes round and round. Joke. Hello? What can I do for you? Did you guys hear me? I'll scramble the signal for 1 minute. Get a gear for Stefan. I said I need to go read. I'll be back in like 15 minutes. The wheels on the bus go round and round and round. Ég stefi tók eina farartæki þegar maður langaði ekki að fara jetpacki. Hvar eru þið? Við erum við í bus. Já, þú fórst off the radar, síðið þig ekki. Nei, ég er ekkert off the radar. Stefan BK 2390 is off the radar. Það stendur mann af það. Það stendur bara some players off the radar. Are off the radar. Nei. Hjá mér stendur það. 2390 is off the radar. Það stendur hjá mér að some players are off the radar. Ég er allan ekki í bussinu, sko. Ég sá þig gerir það. Nei. Ég er ekki í bussinum, sko. Ég sé þig í bussinum. Ég er að horfa á streamið, sko. Akkur er það að horfa á streamið, ha? Ó, ég var fucking eftir bíl! Ég var fucking eftir... Oh my god. Engin... Nei, gaur. Gaur, ég fann fucking eftir bíl. Þetta er fucking rare bíl, sko. Jaha. Hvernig að það bakka mig, maður? Þetta er fucking eftir bíl, sko. Komið inn á aftan, maður. Æi, gaur, beilaðu! Hvernig dó ég ekki? Afstað! Koma svo, Steffi. Þú getur þetta. Ég veit, þú getur þetta. Nei, hann var að koma aftur! Oh my god, yes. Yes. Ég komst. Já, ég skal koma í bílinn, Nei maður, ég er farinn, sko. Nei gaur, ég þarf bara að lenda. Nei gaur, ég er farinn, sko. Já, bíddi, ég þarf að lenda bara. Já, lendi þá. Mér er sama. Ég er farinn. Oh my god, ykkur er að bjóða mig í hæst. Get proud, eitthvað. Oh my god, ég sé eitthvað fljúga hérna, sko. Það er eitthvað.
Reynda að drepa mér núna, sko. Já, ég er búinn að klessa á, sko. Já, ég sá. Ég finn gengi. Stefi, ég skaust. Æ, hvað er þig, hvað er þig? Bíttu eftir mér, hommi! Ha? Nei, ég þarf að... Bíttu eftir mér! Ég er rafmagnsgæði. Já, já, nei, nei, nei. Ég er rafmagnsgæði, ég þarf að... Ok, ekki drifa mig það. Þetta er fokkin, ég hef aldrei fundið hennar bíl á þér, sko. Þetta er fokkin rerbíll í, sko. Ég ætla að eigna mér hann, sko. Hvað er þetta? Getur ekki fara aftan á, já, neða mænt, ok, gekkja. Getur ekki gert hvað? Já, ekkert, það. Dull á sig tekin. Hæ, ég heiti Stefan og ég var... Tekin. Yeah. Ég vil að ég er að geta product fyrir því. Akkur er fórst í passiv. Svo enginn getið drepið mig og þetta er fucking góður bíll. Þetta er fucking lélegu bíll, hvað meinar þig? Nei, þetta er svo netti bíll, Atomic. Þetta er fucking net. Guð, mér langar að skjóta úr honum og hvað. Tire and rubber products. Ég er með fucking tires inn í þessu bíl, sko. Þú ert að eina þeim, sko. Það er ekki neitt hérna aftur í. Hvað meinar? Hættu að eyðileggja fyrir mér. Væntanlega er eitthvað í þessu, hvað meinar við? Hættu að opna hurðina. Að þú ryðgar hurðina, þá fucking drep ég, sko. Ef ég ryðga hurðina. Já. Lokaðu það hurðinu. Já, ég get það, ég er. Ég er þetta að fara með þetta í Lost Customs, eða. Hann hlýtur að við, æ, ég. Hvað? Þú varst að forka með nýja hurð, sko. Svona hurð kostar $9,000, sko. Aha. Já, svo reyð bíll. Rilla þér úr fucking passive, maður. Nei, bíta hans. Farðu? Nei. Mér langar að skjóta laserbissinu aftan úr, svona á aðra bíla. Já, bíta hans. Við getum gert það þegar ég er búinn að eigna vera hennar bíl. Benni, af hverju varst þú gett ekki að hlæja eitthvað? Ha? Varst ekki gett mikið að hlæja á hann? Varst að hlæja mér eða varst að hlæja einhver öðru? Ég veit ekki sem svara þessu. Já, ok. Sveið hvernig hraður? Sælir? Ég vann dettur út í sjó, ég drep mig, sko. Vonandi dettur hann út í sjó, maður sæl. Please, bara segja mér að ég geti. Bíllinn er svo kramin kjötbóla, sko. Ha? Bíllinn er svo kramin kjötbóla. Nei. This vehicle cannot be modified. Já, drullar og passiv. Nei, bíddu. Nei, bíddu. Ég ætla að setja hann í garage. Ef hann getur ekki modifier, hann getur ekki setja hann í bílskurðinn. Akkur ekki? Það virkar bara þannig. Please, segja mér að virkar ekki. Plý segir mér að virkar með þér. Sveið samt hvað hann er að fara rætta. Já, vá. Þetta er bara... Bara ég teki einu sinni eftir hann að fara rætt. Og ég fara passiv. Ég... ok. Akkur þarf ég að þú ert að fara að eyðileggja en ég veit það, sko. Nei, mér lukkar bara að leika mér. Ná, þetta endar þetta 20 sekundur. Nei, vá, 20 mínútur, sæll. Já. Guð, ég sveti guð, það er það að gera eitthvað, sko. Ég er að fokkin reyður, þú veist ekki hvað þessi bíll er. Bara leita því upp, sko.
leita því upp, sko. Já, annar er þarna. Ha? Nei, þetta er ekkert alveg eins. Þetta er ekki sama okay. dæmið. Þessi er miklu ljótari, þessi er fucking nettur. Kúka á því. Þessi er fucking nettur, sko. Ertu að sjá interiori líka? Er að sjá þetta interior, maður? Hó... Ói, maður, hvað ertu vangið minna? Ertu fucking klass á bílum minna, fucking lúði. Bara fuck á hana, sko. Fucking lúði, sko. Ok, þetta maður heyrir maður að leika það. Righteous Slaughter 7. The Art of Contemporary Killing. Fokka, ég sagði þetta bara ekki eins og þetta. Nú fæ ég alltaf að fucking leika mér, sko. Leika mér nú. Guður, ég er að finna þess að, ég fer alltaf yfir á. Má sé hann að flotta bílsmúrfið talum, sko. Ha? Má sé hann að bílsmúrfið talum. Já, ég er á honum, sko. Já, ok, ég er að pressa upp. Nei, þú getur séð, þú ert að fara fucking eyðileggja hann, Benni. Það er eyðileggja hann. Út af því að þú getur séð hann frek, þú ert búin að sjá hann í live-inu, sko. Ég fer aftur í passage-móti ef þú hættir þess ekki, sko. Þú horfa ekki að live-i þig, sko, eitthvað svona. Þú varst víst að horfa það. Kristó var að lesa Benni. Og Benni er ekki að lesa. Hvað er það að segja hann þér? Æ, please, Benni, ég byrð þig að þú eyðileggur hann, sko, þú veist, ándjók, sem ég langar bara að vera í hann. Gaman að keyra þetta. Já. Kott þú líka aftur í. Hver, kott þú aftur í líka. Ég er ekki með stöðum. Nei, kottu. Kott inn í hann. Nei, þannig að þetta er svolítið drast. Þetta er ráðus mestu parabíl í heimi. Já, maður. Benni, viltu gjöra svo vel að hætta þessi? Sögðu, þú getur ekki sem tekið mig niður út að þetta er ekki besti bíllinn í leiknum. Ha? Hvað kostar hurðinni? 9000. Ha? Ha? Það var ekki með bulletproof tires í skaut eftir þessu. Oh my god, dagur. Oh my god. Það passar bílinn með það ekki. Takk fyrir það. Ég finnum núna að fara í betri bíl. Ó já, þetta er meira arm og sko. Nei, þetta er mest rer bíl í leiknum, sko. Hinn er svona nummer 2. En þetta er besti bíllinn. Nei, ég er ekki að duga, sko. Þetta er aða bíllinn, sko. Svo mikið kjafti. Ha, nei, guð, þú verður að sjá þennan bíl, Benni. Þetta er besti bíllinn, sko. Hann er fucking góður, sko. Þetta drast. Þetta drast, hvað myndir við? Þetta kallar þetta drast. Á ég að keyra á því, drengur? Æ, nei, við komumst í gegn. Oh my god, þetta er vandræðalegt. Á, ég tók. Af hverju dósti? Af hverju dósti? Af hverju gerður þetta, Benni? Ein springing. Það er bara eitt annað í búði, í sér stuðu. Já. Hvað? Bara eitt annað í búði, sko. Það er hvað þessi blái atomic bíllir að við blokkir. Já, byrðu, nei, ekki fara. Ekki, leið mér að koma líka. Vá, hann hlýtur að vera reyður. Bara tanka. Nei, kottu með hann. Benni, vís, þetta er minn bitch, sko. Fucking bitch, fucking bitch. Bitch.
Þetta fyndi. Hvað ertu að gera? Hvað er gangi? Benni, nei, þú hann fagir. Ég vissi bara ekki hvað það er í gangi. Bíllinn festist, Stefi. Bíllinn festist og sprakk. Og í maður, þannig að það var gæla sem var að hitta yngurinn þær. Ha? Nei, það var gæi. Það var gæi sem var að hitta yngurinn. Já. Og svo bara, þú veist, þú voru búin að vera saman, þú veist, bara eitthvað að hittast um alla helgina og eitthvað. Fórið náttúrulega saman og svo bara beilaði gæinn. Fokkin lélega gert á honum þær. Geti breytt þetta dæmi? Ég held að einhvern veginn er að flest allir myndi segja illa gert henni, þú veist. Jaja, YouTube. Akkurri. Jesus almáttugur dagur, þú ert ekki í lagi, Stefi. Hvar ertu, Stefi? Ég er ekki hér. Retreat. Það segir Stefi sem hefur illa gert. Mannskuðum, hvað gerir það? Já, ekki skot eftir. Já, nú er til fyrir mig að gera það við þig. Já, ghosta. Já. Það er Steppi, sá bara hver er að fljóta þig. Ok. Og ég sé hvar það ert. Hvað meinar þú? Meinaði. Æi, fuck off! Nei! Hvernig getur maður að banna þig á live-inu? Já, það ekki. Þú ert náttúrulega bara ennþá hlaupandi þannig að... Ég er ekki hlaupandi, ég er bara labba, ég stend hérna bara. Gaur, Benni, hvað það gera ógæslegan outfit? Gerum allir, förum í búð og... Við kaupum okkur ógæslega fyndin outfit. En þú ert ghost, ég get ekki séð. Þú sé mig á mappinu, ég er að koma að ná ég. Hvað það segja ekki? Það sest ekki dýði á mappinu, maður fokka. Já, ég er líka að fara á það, ég þarf að horfa á mynd. Ég veit. Ég er farinn, sko. Nei, pabbi var að lappinn. Pabbi. Þannig að koma ykkur og segja að ég sé ekki að fara til Kristunar og ég þarf að horfa á mynd með ykkur. Settu á því headseti og bara hala við dag. Strákar, farið nú að læra þeim eitthvað, gera eitthvað almennilegt. Hangi tölvunum svona, bölvaður auðnulýsingjar. Nei. Herra, ég ætla að stela Stefáni í fjölskyldubíó. Já. Þið megi hlæja á honum og gera grín á honum, einhvers staðar annars staðar bara. Segja hans í auðli að leika við pappa og mömmu. Ok, bye. Oh my god, þetta var líka fór á live-ið, sko. Ok, nú vitið allan ég er ekki að fara til Kristunar. Já.